Mae Owain Ginsberg wedi bod yn gerddor hynod o gynhyrchiol yma yng Nghymru dros y ddegawd diwetha. Ac i rai hynny ohonoch chi sy'n cofio, band cynta Owain oedd Gogz. A dyma fo efo'r band yn edrych yn hynod o ffres. Ar ôl gigio'n gyson fel Gogz a rhyddhau 2 EP, newidiodd y band I henwa I The Heights, wrth I Owain gymryd yr awena fel y prif leisydd. Mi gafodd y band I harwyddo gen Best Before Records gan ryddhau album Toys and Kings, ac orodd hyn bob math o ddrysau gan gynnwys cyfle I deithio I Japan. Dyma'r band yn siarad am y profiad yn ei gig ola yng Nghlwb y Rheilffordd Bangor nôl yn 2009. Uchafbwynt y Heights, definitely mynd I Japan. Cos athyn ni cyrraedd yna, oedden ni'n gwybod be I ddisgwyl. Ond oedden ni fatha mainstream band, so oedden ni yna, so gafon ni treatio fatha Bryn Hynwnt. What's your name? What's your name? Hiromi. Hiromi. How do I spell? Hiromi. H-I-R-O. It's like you've written that. Mae pobl yma'n mynd I fewn I'r holl beth mwy na sy'n nhw'n Prydain. Welsh television. S4C. S4C. We play in Harayuko, Astro Hall. It'll be good. So too bad I can't go there. Too bad. Would you take a picture with? Yeah, sure. So, pan ydych cerdded lawr y stryd yn y dre yma, mae yna pobl stopio a gofyn am autograff o beth. Mae'n nuts. Thank you so much. Thank you. It's my great honor to meet you. Thank you so much. Ond i'r Heights gyrraedd yr uchelfanna a theithio'r byd yn perfformio, yn anffodus dod I ben nath y band. Ond mi ath Owain ymlaen I greu sawl prosiect arall gan gynnwys Masters in France, nath recordio can ar gyfer hysbyseb IKEA, a We Are Animal. Bellach mae Owain yn byw mewn pentre bach ar gyrion Paris gyda'i gariad Claire, yn gweithio ar ei phrosiect cerddorol hi, sef Ffôn a Twin, a band y stiwdio heddiw, sef Hippies vs Ghosts.